Aquí estamos, ¿qué hace Heroide? Heroide. Heroide. Amigo, ¿qué es la que es? Diga. ¿Qué hace, papito? ¿Cómo está? ¿Cómo estoy? Como siempre le digo que estoy ocupado. ¿Usted no me ve? Lleno de grasa como siempre, todo cagado, cabrón. Cara, Dios mío, pero es que usted viene Pero- en el momento equivocado. ¿No ve que estoy ocupado? Le digo. Pero, ¿qué tú vas a hacer aquí ahora, papi? Dios mío, pero ¿por qué me manda este tipo para acá? Amigo, ¿usted no ve lo que yo hago? ¿Usted es bruto o qué? Yo estoy cambiando el aceite, le estoy poniendo aceitito nuevo al carro. Le digo, Pero tú déjeme cambiando tranquilo. el aceite en este monstruo de cajo. Pues Amigo, tú eres loco. Adiós. Pero esto Pero es mucho que- para ti, Heroide. ¿Pero dónde viene? Le voy a poner el aceitito nuevo al carro, les digo. Déjeme tranquilo. Pero ¿cómo que? Usted solamente viene aquí a molestarme a mí. Pero y no ven me deja acá. tranquilo a mí. ¿Y dónde tú vas a meter aceite, cabrón? Amigo, usted no ve que yo compré aceite nuevo para meterle al carro, les digo. Pero, Heroide, eso no es... Déjeme tranquilo, Dios mío, pero porque usted me manda a este tipo para acá, siempre a molestarme, les digo. Pero, Heroide, mira bien dónde está echando el aceite, Pero usted no ve que yo le voy a cabrón. meter el aceite al carro. Y usted está allá y que molestando, hablando labia y no me deja tranquilo, les digo. Adiós. Pero, Heroide, Pero déjeme tranquilo, les digo, pero... ¿Qué tú haces? Se no va el Pero- aceite, cabrón. ¿Y dónde va el aceite? ¿Usted es mecánico o qué? No es eso, bro. ¿Qué estás haciendo? El motor es allá. tú eres el Amigo, que te pone hombre, no. agua. ¿Y qué usted hace grabando? Déjeme estar grabando.